Hnub no zwj thaj 28, 3 hlis ntuj 2020. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws rau me nyuam Hmoob. Hmo no yog ib hmo phem tshaj plaws rau me nyuam Hmoob. Lub hli no yog ib lub hli zoo tshaj plaws rau me nyuam Hmoob. Lub xyoo no txawv txav txaus ntshai phem tshaj plaws rau me nyuam Hmoob. Thoob plaws hauv qab ntuj ntsuab, daim luaj pua, npoo av, txhua txhua lub teb chaws, txhua lub zos, txhua tus me nyuam Hmoob ruam qauj ntshai rwg, Suav cov kab mob tuag aws pem Suav, luag tus Suav sim luag cov tshuaj xwb. Me nyuam Hmoob ruam ruam qauj ua ntoj neeb tsis yaig koos zej zog, tsis tas li tsawm dai noob pias, noob pob kws, noob hnav, dai noob quav ntsuas rau ntawm qhov rooj. Tsis tas li ntawd, me nyuam Hmoob tseem fiab ntxaij, rhais nplooj khi ntaub liab ntaub ntsuab. Me nyuam Hmoob tseem xaws tshuaj dai ntawm qhov rooj rau hauv txaj. Tsis tas li, me nyuam Hmoob tseem ruam qauj, tseem dai tsoos tsho, cim ntaub cim tsho rau tej qhov rooj. Me nyuam Hmoob, puas yuav pab tau koj tsev neeg os? Twb tsis yog dab ntuj, twb tsis yog dab xeeb teb xeeb chaw, twb tsis yog dab taug nyeg, paj yeeb paj tshuaj xwb, puas yuav pab tau koj tsev neeg os? Kuv xav mas peb ua rov qab lawm nawb me nyuam Hmoob. Hnub no Hmoob luaj pua txawj xav hlub tshua me nyuam Hmoob los hais ib co lus txawv txav rau tus ntxub yuav tau ntxub, rau tus nyiam kuj xav mloog. Peb Hmoob nyob ntiaj teb no, Hmoob luaj pua yeej paub hais tias nej me nyuam Hmoob yeej muaj tshuaj nyob hauv nej lub yim neej Hmoob, tab sis xav qhia rau nej los Hmoob puv ntuj plam tau 5000 xyoo puag pem Suav Tuam Tshoj los txog lub zwj tseeb 2020 no, ntshe yuav qhia me nyuam Hmoob yuav tsis ntseeg, txawm piav los me nyuam Hmoob yeej tsis siv. Me nyuam Hmoob yeej nyiam ntseeg tus cuav, thiab me nyuam Hmoob yeej nyiam nkawg lus nkawg xaiv mas me nyuam Hmoob ntseeg. Yog hais qhov tseeb thiab tus cawm seej tseeb los qhia, me nyuam Hmoob tsis siv tsis ntseeg li. Hmoob yeej tau ib tug dab ntxoog vwm li ntawd rau Hmoob lub yim neej txhua txhua tus Hmoob. Qhov tseeb Hmoob tsis khaws siv, Hmoob mus khaws qhov cuav los siv nrov doog diaj thoob plaws txhua lub teb chaws. Kev tuag los mam li ntshai. Tom ntej no 2020 tseem yuav tshaj qhov no ntxiv. Hmoob luaj pua hais tseg hais tias yog tom ntej no muaj tseeb khiav ceev tshaj lub mos txwv koj tus me nyuam Hmoob thiaj dim txoj sia mog. Tsis tas li ntawd, tus taug kev cia li tuag tom kev, tus pw tsaug zog tuag saum lav, tus noj mov cia li tuag saum tsum mov, tus mus kwv dej cia li tuag tom chaw kwv dej, tus tsham zoov tsham tsuag cia li tuag tom hav zoov hav tsuag, tus tso quav tso zis cia li tuag tom chaw tso quav tso zis. Tsis tas li, tus mus kav kiab kav khw cia li tuag tom kiab tom khw. Tsis tas li, tus tsav tsheb tooj tsheb hlau khiav txog tog cia li tuag saum tsheb tooj tsheb hlau, tus caij nkoj cua los cia li tuag saum nkoj huab nkoj cua. Txhua txhua yam neeg, zeej neeg hauv ntiaj teb no, 2020 yuav tshwm tawm qhov xwm txheej no los tshuav tsis deb. Peb tiam no nawb Hmoob, tsis txaus ntseeg, tsis txaus yuav, kev tuag los ces mam li paub xwb. Koj twb tsis cawm lawv, koj tsis cawm kuv, nyias cawm nyias, muab khoom cuav coj los cawm pab tsis tau nawb. Yuav tsum muab khoom tseeb los cawm thiaj li yuav dim txoj sia. Noob neej tom ntej no tshuav tsawg tsawg nawb, tsis puv ntuj li no los Hmoob. Hmoob luaj pua qw tau ob lub xyoo li no, twb tsis nkag Hmoob pob ntseg. Es yuav hais qhov tseeb ho tsis ntseeg, hais lus dag thiab hais lus vwm thiab hais lus cuav, Hmoob ho ntseeg. Hmoob coj lub siab li no, peb nyob Suav Tuam Tshoj tiam zeej neeg ntawd, caum Nkauj Ntsuab Nrau Nas txheej tiam ntawd, Nkauj Ntsuab Nrau Nas nkawd muaj txuj, Hmoob los yeej muaj txuj, Suav los yeej muaj txuj. Hmoob lwm hiam coj Suav caum Nkauj Ntsuab Nrau Nas nkawd txhua txhua tiam, nkawd thiaj li tu siab khiav los rau Sov Tshoj, nkawd thiaj los tsim tiaj rhawv zeb los ua pheej tseg. Tom ntej no txhua txhua yam neeg yuav them se rau qhov ntawd. Twb tsis paub li, tseem mus ncig teb ncig chaw vwm ntsuav. Tav twg nej niam loos meb mam los. Tsis tas li ntawd, tiaj rhawv zeb yuav ciaj tshauv, tsis muaj ib txhais zeb los ua tshuaj lawm, twb tsis paub. Tsis tas li ntawd, lub ntuj twb tig thaum xyoo 2005 los txog 2020 no, tshwm ntau yam ntau tsav ntawm lub qhov muag, kev tuag los txog los twb tsis paub. Saib lub ntuj muaj nqis, saib daim av tsim txiaj li, tseem tsaij tsuj daim av, tseem tuam mom lub ntuj. Hais tias dag, tav twg Hmoob yeej tsis muaj teb chaws li, kom Hmoob nyob lub teb chaws twg kom hwm lub teb chaws ntawd, thiab haiv neeg ntawd muab luag vaj los ua yus vaj, ces thiaj tau zoo. Tsis yog na Hmoob na, ntuj ua tsis zoo li koj tus neeg qhov ncauj hais. Twb hloov lawm os, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb tej suam av qhuav lawm na. Nco ntsoov, toj roob hauv pes dej tsis ntws lawm, qhuav txhua txhua lub teb chaws, qhuav txhua txhua tus kwj ha lawm. Nco ntsoov, tsis tas li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb tej suam zaj tawm lawm na. Nco ntsoov na, suam ntawd mos txwv tooj mos txwv hlau, plav tooj plav hlau yuav ntau heev rau qhov ntawd, neeg yuav ntshav meem mias na. 2020 no txuas tom ntej, ces tej suam zaj tawm na tsis muaj ib tug neeg taug kev lawm na. Koj tsis paub meej li no, txhob los qw rau Hmoob mloog. Tsis tau txog caij, tsis tau xav qhia rau me nyuam Hmoob. Txog thaum ntawd seb dim leej twg, tus ntawd thiaj yog tus tseeb. Tam sim no hais ntau thiab hais lub ntsiab Hmoob tsis ntseeg. Qhia qhov yog thiab qhov tseem ntsiab, qhov siv tau Hmoob tias vwm. Tab sis tus niag cuav los qhia los qw mas Hmoob cav ntseeg thoob teb thoob chaw, raws nraim li pas tas kuv hais tag. Pab yeeb pab tshuaj xwb, twb tsis yog tus dab ntuj, pom yuav pab tau nej tus me nyuam Hmoob thiab nej yim neej mas. Pab tshuaj los nkag koj lub cev ces siab ntsws kawg lwj kom tag xwb. Roj ntsha khiav tsis yees, khiav tsis khiav yees ces qhov muag yuav tsum qis xwb, txias zuj zus hauv av xwb. Yog leej twg nyob yaj sab yug qaib yug npua tus ntawd yuav dim, hais li no xwb. Yog yuav hais ntau ntau tsam nej tus Hmoob tsis nyiam. Tsis tas li, daim luaj pua no tom ntej tseem tshuav tiaj rawv zeb tsov rog ntuj yuav los na. Nco ntsoov, yim haiv neeg tuaj mus sib tua hauv tiaj rawv zeb na. Nco ntsoov, tseem tshuav txawv txav 2020 no tseem heev tshaj no. Nej suav na, xyoo 2020 no ntuj qhuav lawm na. Tseem tshuav ob xyoo tom ntej no tseem yuav qhuav thiab, tus nab khoom tseem ntshiab tshaj no ntxiv, nab khoom tseem yuav qhuav tshaj no ntxiv na. Vim hais tias txog caij lawm ntuj ua. Yog nej neeg ntiaj teb ua tau dej nab khoom ntshiab thiab qhuav no ces kuv cia li cug nraub qaum es koj ncig ntuj ncig teb na. Yog koj ua tsis tau li no koj txhob los cem Hmoob luaj pua na. Koj kav tsij nyob ntuj hwj chim, nyob daim av qab tso hwm na. Vim tias noj niam txiv mis, tu niam txiv hlab ntawm, ntuj ib ntxuag tes ces daim av txheem dej xwb na, ntuj ib yoj ces daim av nphau xwb na. Txhua yam txhua tsav tshwm sim los koj tus zeej neeg ua tsis tau na. Koj tau qhov mus qiv luag nyiaj coj los siv rau koj tsev txog ob peb seem nyiaj xwb ces koj hais tias koj yog ib tug txawj ntse siab tshaj plaws lub ntiaj teb no. Yog koj tus me nyuam Hmoob ua tau lub nkoj cua ya ntse, koj twb tsis pub luag lwm haiv neeg caij na. Hais li no koj paub, Hmoob lwm hiam ntais ntuj heev, Hmoob lwm hiam rov taw tuam ntuj heev, Hmoob ib teev ntshav lwm hiam tshaj, Hmoob txov Hmoob xwb na. Yog luag lwm haiv neeg mas Hmoob chaws luag ob ceg xwb na, thiab Hmoob yaim luag khau haus luag zis xwb na. Hais li no xwb. Hmoob yeej zoo li no ntuj thiaj muab xyob kom Hmoob tawg puv ntuj. Hmoob zoo li no thiaj li tsis pub Hmoob muaj vaj, tus twg sawv los Hmoob muab txov, sawv Hmoob txov. Tsis tau txog caij na, tom ntej no txog caij lawm nej yeej txov tsis tau lawm. Cov Cov neeg phem no tuag lawm feem coob, ces tshuav ib ob tug ces sawv los txov tsis tau lawm. Thiab luag lwm haiv neeg ntxhov quav niab zoo nkauj, cov toj roob hauv pes kub toj, txhua txhua qhov chaw tuaj ces cia nws kub nws tsis muaj twg kav mus tua lawm na. Hais li no xwb, tsov rog ntuj ces zoo nkaus kub toj na. Hais li no me nyuam Hmoob yeej paub zoo, kom sawv daws sib hlub haum xeeb na. Kev tuag los ze ze nws lub qhov muag los, cas kuv tu siab qhov kuv los tshwm sim ua Hmoob lawm rau tiam no. Kuv los qw los tseem txhaum rau tus neeg tsis ncaj thiab tus neeg rov taw tuam ntuj, ntxo haiv noj haiv thiab. Koj twb tsis paub hais tias koj txoj sia tshuav tsis ntev lawm. Koj twb tsis yog tus puab lub ntuj daim av. Koj twb tsis muaj hwj chim. Hais lo lus ze, yuav nyob sib ze, kuv paub koj txov hlab ntsha, ntshe kuv twb tsis muab kuv nkawm khaum koj nqa. Hais li no xwb koj yeej paub lawm. Thov sib ntsib lwm zaus mam sib ntsib dua nawb. Zoo siab koj tus zoo, khaws cov lus zoo siv, cov lus phem muab xyeeb nrog tus neeg ntxo haiv, rhuav haiv, noj haiv, ntxub Hmoob kom tuag rau tiam no txhob pub sawv. Tej lus no tsis yog kuv hais hauv kuv lub qhov ncauj kuv cov hlab ntsha, tej lus no ntuj feeb los na. Hais li no xwb, koj tus phem yuav tau txais kev phem, koj tus zoo yuav pom kev teev hawm tom ntej no. Thov sib ntsib dua.